Są takie momenty w internecie, kiedy człowiek tylko scrolluje, absolutnie bez ambicji wchodzenia w jakąkolwiek debatę i nagle między jednym zdjęciem a drugim wyskakuje post, który w kilka godzin sieje większy ferment niż niejeden sejmowy występ. Tym razem zaczęło się od zdjęcia z Dubaju. Wieżowce, słońce, pocztówkowy kadr i podpis, który momentalnie przestaje być tylko podpisem. Autorem jest Sławomir Mencen, który wrzuca fotografię i pisze: Polska, gdyby nie wszystkie gatunki socjalistów PiS, PO, SLD, PSL, Gazeta Wyborcza i TVN. I to jest dokładnie ten moment, w którym internet uznaje, że to już nie jest tylko zdjęcie z podróży, tylko skrócona diagnoza całego państwa.